Чир-чайаанны арачылир чылда Асхыс аймаандағы 10 Хактар аалында «Арығ чар» паза «Арығ аал» чӧрімні иртір саларға пӧгін турғызылған. Пу наада аалның пір пазында чуртапчатхан кізілер суғ хыриндағы орыннарны сӧп-саптаң арығладылар. Полған на кізее позына хада хаптар паза мелейлер алып аларға кирек полған. Иргі школа хыринда анда-мында похсах чайылча: сӱлейгі паза пластик ідістері, сӱбіректер паза даа пасха нимелер. Мындох кӧлеткіде сеек мазынаң чазынып турарға аалдағы чонның малы чыыл парча. Чуртағҷылар чыл сай суға сомар тус алнынҷа сӧп-сапты арығлап саладырлар. Анаң чыылған хаптарны апарарға Асхыстағы аал чӧбінең ӱнетін машина кил парча. Чыл тоозылчатханда, тігі чыл план составлять полғанда, пӱӱл год экологии полча. Ікі план полған. «Чистый берег» и ниме, «Чистое село». Пастағы акциязын иртірчебіс пӱӱн. Ниме, вдоль берега, ниме, Чоғархы Сарханҷа аарлапчабыс. Пу прай начало, ниме, кем хынча че килче. Аарлиға объявление пазылых полған, подворный обход тоже иткем. Кем вот сыннаң сағынча, чтоб чазылар че, аал хыри арығ полған, ол кізілер килген. Пір ле кӱнге чуртағҷыларға аалның пір чардығын паза Тулғорның пір саринда суғ хыринда кір-похсахты арығлап саларға кирек полған. Ӧменең иділчеткен тоғыс табырах толдырылча. Пу чӧрімде аралазарға іҷезі 13 частығ оолағын хада ағылған. Чиит тӧлні ибіркіні арығ тударға кӧніктірер ӱчӱн иң пастап посха кӧзідім поларға кирек. Арығ полған, палалар суға сомарға чӧрчелер, суғазын хырин хыялар, тоже хыялча, хыялар. Вот. Ну, посха даа ниик пас чӧрерге. Истіг, арығ. Пістің зонада піс хыялбыс, олар кӧрчелер. Вот, пістің зонада, может, олар даа хыяларлар. «Арығ чар» чӧрім соонда аалны арығлир тоғыстар пасталарлар. Аалның индіркі саринда чыылған сӧп-сап техниканаң чох иділер. Халғанын кізілер иптеп саларлар. Піди чуртағҷылар постың чирін паза ибіркі чир-чайаанны арығ тударға кӱстенчелер.